Assalamu alaikum warahmatullah, añí Mufid Sarkani. Aijja dase 24 tarík, 10 mac, 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aijja tarík dase Rohingya koumolla, fottek zonolla dase kúcir din, din ibá dase. Kiyólla hoilé añárar mujahidin asé, ARSA r freedom fighter ókkol, híine dase bodda bodda tinnán truck ókkol, bodda bodda boro boro tinnán gari ókkolor mazé zedún sai samana ókkol asé, zedún Mog bagi ókkol asé, híinoré dase bekkúnoré dase hótom gorí félaiye Mog bagi ókkoloré. Ekzonó dórai no fare, alhamdulillah, sairó dhákottú dase wáin gorí ar maijjé Mog bagi ókkoloré. Ar dase ziín samana ókkol, dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol, ostor ókkol accíl, híin dase alhamdulillah añárar mujahid torfóttun faiyé. Toh fottí uggwá Rohingya zatilla dase beci beci kúcir hóbor. Híyan dase aijjó ARSA r torfóttun dase am fam báfe dase honikkoré elan no goré, kintu sáñti hoinde dase alhamdulillah hóbor hoide dahá zar. Toh alhamdulillah, onora fottí zone dua goríba Allar hañsé beci beci, yá zendilla niki añárar musolmanor mujahidor group ókkoloré Allaye kamiyab gorér, sámne kamiyab goré fán. Ar dase ziín Busidong or mazé elan gorí diyé Mog bagi ókkole, musolmanor maa boinain ar juwan juwan báiyain ókkoloré elan gorí diyé de hondilla hén hoilé Mog bagir mazé golibolla buliyaré. Zendilla cúñçu óibo goi fara híyanottú dase ebba hom mazé cót de cót manúic dase Mog bagir mazé gola foribó, Mog bagir mazé juwain ó foribó hén hoóde dahá zar. Hás gorí dase ar kessú manúic already alhamdulillah kessú maincé dhoilla bodhoilla zagar mazé sófor ókkol gorér dár gorí dahá zar Mog bagir no golibo buli hoiyaré. Yar age yó onora deikkó 2024 or mazé yó añárar koumoré dase Mog bagir mazé golaiyaré dhoilla bodhoilla báiyain ókkolor aij foijjonto hóbor nái, maa baf fuain de dase maa baf ókkol tuwai no fadde héndilla asé aij foijjonto Mog bagir mazé golaiyé. Te hár ekkán zagar mazé dase Mog bagi ókkole añárar koumoré dase agottí estemal goré. Te dase báiyain ókkol Allar waste faro de óile Mog bagir mazé onora juwain no óiba, Mog bagir mazé no goliba. Ziín dase añárar mujahid freedom fighter ókkol asé, mujahidor báiyain híine dase maribar cómot dase musolman ne, Mog ne, Hindu ne kessú saiyaré no maribo, buijjó né? Te hás gorí dase ziín musolmanor biruddé lorai goittó zaibo, mon hoilé Mog bagir fúañti zaile zo tuáñra, militarir fúañti zaile zo, ar dase tuáñra ziín Mog bagir elakar mazé tákiyaré musolman ókkolor jihad goittó zadde dhoilla bodhoilla decóttun dase Arkanor mazé maa boinaindor bodola loibolla zadde, Arkanor mazé mosjid madarasa ókkoloré kúlibolla zadde, ziín Arkanor mazé din Islamoré kayem goríbolla dase jihad goittó goille Arkanor mazé, híine dase honó hálotor mazé maf no dibo onoráre, musolman ne, Mog ne, Hindu ne no saibo, Mog bagir héçe goittó giyó de óile eri hámaká dase onoráre yó hálak goríbo, dóngco goríbo, buijjó né? Hás gorí dase yar age yó añárar amir muhtaram e hoidiyé dase, te dase añárar commander Ustad Halek sáb e yó hoidiyé dase, tuáñra zodi Mog bagir héçe goittó aiyó de óile honó hálotor mazé ki gorí no fariba, basi no fariba, honó hálotor mazé dase añára tuáñrare maf no diyum, añára borabor mari zaiyum, hén hoiyé dase. Allar waste beci beci cúkuriya, kessú kessú báiyain ókkol, maa boinain ókkol, kessú kessú báiyain ókkol, maa boinain ókkol, dhoilla bodhoilla zagar mazé dase zargói de dahá zar Mog bagir zoriya. Ziíne naki Mog bagi ókkole elan gorí diyé maa boinaindoré Mog bagir mazé ar ebbar juwain óibolla buli hoiyaré. Te dase alhamdulillah añárar koume dase juwain óito no sar. Ziíne óiyo de asó, híine yó dase faro de óile hókkoré sibi dóribolla cesta goró. Ar báiyoré bái bani loibolla cesta goró. Ar dase hásorot fitna fasad dase híin dilottú niyalaiyaré. Añára musolman bekkún, añára musolman zodi bekkún ek ói fari de óile Arkanor mozlum musolman, incállah añára hom thaimor mazé kamiyab óiyum. Te hás gorí dase ziyán dase cítor ikká dase beci beci maramari ókkol óiye, zagar thíkana honó fottí zonoré diya no forer. Te dase zagar thíkana already kessú maincé zani félaiyo, onora hóborottú fúinno de óibo, dhoilla bodhoilla message or mazé lekí dase Mog bagi ókkole. Te hás gorí dase ziín Mog bagi ókkol asé híine lekí de hondilla hén óile híin dase awam public buli hoiyaré lekíbo. Yar age yó awam public buli hoiyaré lekí, ehóno lekér, hítara sámnettún ó awam public buli hoiyaré lekíbo. Kiyólla tarár kolbor bútore, dilor bútore ekkán biccác nái, iman nái, hétolla hítara faribo misá hotá hoi. Añárar musolmanor mujahid group e honó hálotor mazé misá hotá no hoibo. Zeén naki tuáñra só, zeén naki tuáñra só, Mog bagir mela fuaindóre foijjonto Mog bagi ókkole hás ókkol no fidaiyaré dase Mog bagir mazé golaiyé, taráre dase ostor ókkol diyaré, sadaron báfe hoor fidiyaré, oinno maincé zendilla gorí fide, public maincé héndilla gorí hoor fidiyaré dase taráre ostor átot tuli diyé Mog bagi ókkole, buijjó né? Ziín Mogor mela fuain asé híinoré. Te yá dase elan gorí diyé de musolmanor mela fuaindóre dase Mog bagir mazé golaibolla buli hoiyaré. Añárar koum ziín Arkan decór mazé mozlum boniyaré asó, onoráre onurod goríyum, onoráre dase añára ekkán request gorír, ziín dase añárar hókolla buliyaré ham goródde mujahid báiyain asé, ziín dase añárar maa boinaindor bodola loibolla buliyaré ham goródde asé, te híinoré dase onora faro de óile nosrot goró. Ze zeddúr faro heddúr dase rote bole zubane demake modot goríbolla cesta goró. Incállah añárar Arkan dase Islam country, musolmanor dec bonibo. Incállah añárar Arkan dase Kuran de hádisor diyaré solibo. Allaye zodi toufik diye de óile añárar Arkan dec Kuran de hádis diyaré solibo. Te hás gorí dase Indiar mazé kessú kessú maa boinaindóre beca beci perecanir mazé raikké mozlum musolman ókkolore, hás gorí dase ar Bangladecor mazé dase beca beci kidnap ókkolor, ziín añárar cúñço cúñço báiyain óti, dhoóñr báiyain óti, Beca beci dhoilla bodhoilla maincé de asé dalal ókkole kidnap gorér, ar de asé gunda ókkole kidnap gorí aré beca beci thiañ ókkol dabi gorér diyó dahá zar. Hás gorí de asé ziín bái boináin ókkol asó Bangladecór kemor mazé, onorar fuain dóre de asé duré dare zaito no diba. Ar ziín badorban elaka asé, híinor mazé de asé ham tam goittó zaito no diba farodde óile. Añárar koumottún de asé duwa dhail tel soil híin liyaré no kuladde añára becók zani. Keéngorí ba hostor zindigi haçaiba. Onora zodi hostor zindigi no haçodde óile decólla kucíc gorí no táibo. Te hás gorí de asé ar ulamaye keram ókkole, mastor ókkole, alhamdulillah, beca beci Arkanor mazé beca beci boyan ókkol gorédde hondilla hén óile Arkanor mazé añárar woton añárattún jihad gorí lowa foribó. Añára de asé kital sára, añára jihad sára de asé añárar woton no faiyum. Beca beci hoóde añára fura duniyar maincóre de asé yar age bisar dilam, ehóno bisar dir, híin de asé honó kiyé de asé añárar bisar no gorér. Añárar bisar gorá foredde óile ekdom añárattún de asé fottekkán cícor kurbani diyaré de asé añárar decór mazé añárattú goliyaré Arkanor mazé zibá Mog bagi asé, zibá musolmanor ducmon military asé, Mog bagi asé, híinoré dóngco goríyaré, híinoré hálak goríyaré, Arkanottú hótom goríyaré de asé añárar Arkanoré abar añárar átor mazé wafes ana foribó hén hiyaré de asé ulamaye keram ókkole, mastor ókkole, awam pablik báiyainde de asé hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé Mondu Siddapara hoóde híyanor mazé de asé kessú manúic, kessú báiyain ókkol duandara gorédde, héndilla kessú báiyaindóre de asé Mog bagi ókkole dóri loi zaiyaré beca beci thiañ ókkol mager diyó fúna giyé. Hás gorí de asé onora farodde óile Arkanor mazé ze mozlum musolman ókkol asó, onora dinottú dine zulumor mazé baródde, zulumottú homodde no, yar age añára accílam. Kintu de asé añára ehón Bangladecór mazé hijrot gorar foreyó koumoré koumi hátkana fitna fasad táileyó añára kafer ókkolor ziín Mog Borma asé híinor mazé zulumor mazé nái. Kintu zodi onoráre zodi zulum goijjé de óile añárattú fet fure, añára taze tái no fari, Allar hañsé dua gorí onorálla. Te hás gorí de asé farodde óile añárar zedún mujahid báiyain goille Arkanor mazé, híinoré homse hom modot gorí no farodde óile tabbi óile no goijjó. Ze honó uggwá maincóre zodi onora zodi bálai gorí no farodde óile burai no goijjó. Añára hoitó óile mani moksus hoitó saidde onoráre, añár main hotá onoráre hoitó saidde hondilla hén óile, ze honó uggwá maincóre zodi onora duwa bát di no faro, faní di no faro, honó uggwá maincóre zodi rasta dahái di no faro, homse hom uggwá koumoré, uggwá bidini koumoré, uggwá Yohúd Nasara ókkoloré, Buddhist ókkoloré de asé Allar waste lagai no diyó, tabbe no goijjó. Mone hoilé bái híba faní no háiyaré, bát no háiyaré, uaccá mori zogói, onora di no farodde óile, tobiyó de asé kafer ókkolor átor mazé tuli no diyó. Allar hañsé onorálla dua gorí, hás gorí de asé Allaye onoráre zalamor zulumottún de asé rokká goré fán. Ar de asé ziín Arkanor mazé dhoilla bodhoilla Islami hás aró su e are Arkanor mazé ham gorór, onoráre beca beci cúkuriya zanai. Alhamdulillah, onora zodi ham goródde óile Allar hañsé añára bekkúne onorálla dua goríyum. Hás gorí de asé Arkanor mazé beca beci ehón dhoilla bodhoilla party ókkol gorí ar de asé maramari de dahá zar. Hás gorí de asé zobordos marer de héçe bútore yar age maijjil ehón marer, incállah samnettú maribó. Íba de asé ARSA freedom fighter. Ar de asé ziín ARSA freedom fighter ore onora follow gorí aré ze group, ze torilla group ókkol asó onora oinno group ókkol ARSA freedom fighter ore follow gorí aré onorar bái hísaboré ektala foré de asé mithai diyaré ettefak ói aré onora zodi maramari cúru goródde óile Arkan zoldi zoldi azad óibo incállah. Te hás gorí de asé ARSA mujahid freedom fighter báiyain de asé beca beci kamiyab óiye de asé. Alhamdulillah, ítarar gura gura masum ókkolor dua asé, maa boinaindor dua asé. Ar de asé añí honó bekkúnore hóraf hoiddé no. Kessú kessú de asé fottí ekkán zagar mazé hóraf asé, kessú kessú gom ó asé. Kintu de asé ekzonor zoriya fottí ekzonore hóraf hoi no fare. Onora de asé ziín Mog bagi mazé goilló de asó, Allar waste Mog bagir torof honikore dawot no diba. Onora zodi homse hom basi no farodde óile ze zinti faro hínti de asé daibolla, basibolla cesta goró, musolmanor fokke aibolla cesta goró, Allar waste híyan de asé cúndor óibo. Ar de asé ziín añára becók zani Arkanor mazé ziín musolman ókkol asé, hín military dhorot asé, Mog bagi dhorot asé. Kiyólla hén óile military golodde óile Mog bagi marer, Mog bagi golodde óile military marer. Mazé maijjé fori giyé añárar musolman, hámaka honókkan to gorá foré nizor janore basaibolla buli aré. Te hás gorí de asé goró, kintu de asé musolman loi aré át rakó, Allar waste. Añár hotá honó tará no buzir. Onora zodi buzai no dodde óile, onora zodi zanai no dodde óile, añí ekkán hotá hoitó saiyum, hás gorí de asé ziín Malaysia, Thailand, Indonesia, dhoilla bodhoilla zagar mazé sófor óibolla buli aré maa boinain ókkol ar báiyain ókkol, onora ziín sófor óibolla solé dalal ókkolor fadar mazé fori aré, dalal ókkolor hotá fúni aré, hás gorí de asé onora no féille behétor óibo. Incállah, añára fottí ekzone dua gorim, añárar maa boinain, añárar juwan juwan báiyain de asé fordar sáte tákok, híyan añára fottí ekzone sai. Hás gorí onora Malaysia aibolla zendilla báfodde asó, híyan de asé golti, onora farodde óile Arkanor mazé ziín báiyain de mehénnot goró, héndilla gorí mehénnot goríbolla cesta goró. Ar ziín juwan maa boinain asó, onora beca beci befordar mazé zor goi, Allar waste nizor fordare nize dóri táibolla cesta goró. Te añára zodi añárar maa boin ókkol zodi forda zargói de óile, Allah añáralla naras ói zaibói. Añárare Allah ibe kúlonor de asé ettefak ettehad óiyore duniyat zaibálla toufik ata formok, ar de asé ettefak óiyore nizor Arkanor mazé mehénnot mujaheda gorí faribálla toufik douk, ar de asé dhoilla bodhoilla mujahid báiyaindor de asé zedún báiyainde modot ókkol gorér, thiañ fuisa dhemak zendilla gorí modot gorédde báiyain asé, hínor de asé Allah sóiyi sóiyi gorí aré eklasor sáñte gorédde óile bekkúnore Allah kobul gorouk. Ar de asé Arkanor mazé ziín fuain ókkol cóhid ór, hínor cóhidor bafma ókkolore de asé, bafma ókkolore de asé Allah jonnot nosib gorouk. Ar cóhid ókkolor tokka Allar hañsé beca beci asé. Ar de asé gáil ódde hínore de asé dhoilla bodhoilla báiyainde zeddúr fare eddúr de asé mehénnot musaada ókkol goríba buli añára acá gorí. Ar de asé ziín Bangladecor kemor mazé mazi ókkol, báiyain ókkol asó, onora héd mazi, céd mazi ziín asó, híne de asé nizor koumore ar zulum goríbolla báiyain ókkol cesta no goijjó. Duwa duniyanor mazé aijja háile háilam, háile háile háilam, kintu háile no táibo, duniyanottú din no din zagói foribó. Báiyain ókkol, añárar koum beci zulum háiya koum, Arkanottú de asé beci zulum háiyare Bangladecor mazé hijrot goijjé, te héçe de asé dhoilla dhoilla fitna ó, haçahaçi ó, kintu óileyo tobiyo de asé Allaye añára bekkúnore de asé fitnattú hefazot gorouk. Ar de asé ziín mazi ókkol asó, onora zodi koumore koume ziín manúic ókkol asó, onorar andare hínore zodi zulum goródde óile manúic ókkol honó halot mazé bordac no goríbo, onorare Allaye naras óibo. Te hás gorí faródde óile añára zulum háiya koum ibáre onora ar zulum no goríba buli añára acá gorí. Ar de asé ziín onorar andare manúic ókkol asé, hínore faródde óile adol bacca kayem goríba. Duniya sair dina duniya, yíanottú ek din no ek din zagói foribó. Hás gorí de asé, yar age de asé dhoilla bodhoilla fitna ókkol óil de asé, onora héndilla zulum gorónor zoriya. Bekkúnore hoódde no añí, kessú kessú ziín asé hínore diya, ziín hóraf hínottú duk laibo añár hotá. Te hás gorí de asé mazi ókkol, Allar waste, Allaré dhoraibolla cesta goró, hók ókkolore bisar ókkolore goríbolla cesta goró. Ar de asé dhoilla bodhoilla háramittún Rohingya koum ibáre basai rakók, Allaye imanore de asé Rohingya koumor mozbut gorí douk. Añára bekkúnore de asé Arkanor mazé jihad goríbolla Allaye kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.